Esabari yo bonchereria no morobilio koletwa asore negetaseni kia Ndizi TV kera litkoria Alamisi ensa eyamone nusu abo asetogotalera abonchereria imena isiko ya rugongo rwa Gusii twemanya amange gwetera obonchereria bwabo nigo bakotorera ngaki bachagete obonchereria bwabo goika bonoiga na raibeteire abo asetogwesemia nchera kichinya chogokinia obonchereria igo omwanche murigeria litkoria rero nigo twatalire ase ensemo ya Nyaura iyo gotoka Nyaribari chache ime county ya Kisii asitokumirana no monchereria oyo gochigotarana kia chagete obonchereria bwaye mbire bibiri anyare ko bakagwetera nabo igo amatuko abosionarai aganetie achigoikerania nigo togwesemia gwetera omoroberio yigabwe Esabari yo bonchereria asitokwemanya chinjera chinya chogokinya obonchereria bwago bomwanche murigeria ngo koira libageri galia bene go kwarigania ase omoroberio yiga oikaranse oike elinde twesemie amange itkolia rero buna naika kogotebya bukare nigo twatarire omonchereria oyogo chikotarira na kyobonchereria oboiga bwaye bwabeire inyora omwanche omurigeria ase chinsemo chimitandao ase nsemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na boigo ase nsemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News ase nsemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke kongo irali bageri galia bene kwarigani omonchererio yigata tebi ererie talia ena kyakorokwa aiganga itole na boigo mbonchereriki agokora karibu sana elietang asamalietanguru ku David Makori obuocha asubuncherero bwana ndigete damao phone repair enasite kuonia matoke ali ensemo yake umbu Nyaribari chache agawese kwanserete kuonia matoke watotebiri obonchererio bwago okoboroka damao phone repair ngikiagere tokemuki getambukero yokoboroka damao okay damao damao elimani sete David Makori obuocha ono in short ngalirika damao egento kia ndete tamono se kia musete mono igona roche nga ne renjera mo nde rusi aseke wango kelinde keke uchi asekende wani ngaranga timbu ati uchusi ende yons ngaranga tigame antu uchusi yokorosia akora matoke tabu ati uchusi no kwanitu lakini ase chinse mochi yokorosia bindu uchusi na boko nyara kwa korek kwa mentre otare kirase okomenta uchusi kero kende ene ganga ya okwa bwate kurukwa rengo omwana nga kogocha kobo monto monene no chocha ke korosisi ngose ekwa beto monto monene kamya ochaka korosisi kindo mokena rengerete sana ngi kina kigentunda amasa kokora na ndege isa gongonya side igo na bwate birangera kindo moka bono nkaikwa ruseti obomanye bokorosi chisimi go electronics okay no umireta ari kyumbu musani oyomo onte abetinga genda baka Nakuru uchiosomere ubundi obo no bakonyoranga kwa manyire igo bono bona igetari Nakuru ngaswa asumuntu oyomo uri korosi nere radio chi TV ne chisimi ono finally na bante betinga bono the best way yora masako kore gasinere yora kore echa gokonya ono na bona abwatirire tigo nkamanya na hande ngatebanga bono paka na njinja ko igore gasiane iyo nda serense onyore yakore yandetirike wanga second kero kendo bwanchi muri na tete komanya ngatikiye bintu ko chikwaro sia sensemo ya electronics okay nkorosia chisimi chi radio chi TV na chi machine hawa kuna bono chi mota na bongoli wind na chiro chekero umuntu andetere lakini sana buno ikenyoreke kia Nyaura abantu abangene chisimi babwata na bake chi radio ne chi TV lakini bono sakonyora kapisa na ne chisimi chisa gocha na bongo kolega singia ngo ikago totebya bukarenga elietali agorigete ase obonchereria bwago damao phone repair injo talikirete ebe electronics general okay phone repair egento nari kirete boigo ena roche nga ebina bibinto bikonyorekana buno bono busungu yitoga iga ebinto bikonyorekana ase nchirere raisi utari konya kogendo sonya gutuma muntu ngagenda Nairobi ondetera lakini phone repair ebinto bikonyorekana bugango by'ichisimi okumnyoka iga kwanyorere spare ya simi fulani kwanyeretera na kwa mubekere bono tuirane maegake otaraikira ocha koigoro bonchereri bwawo bwa damao ngaigwa chakire okay ena ansirete nsemo yake umbu na ansirete nchipuna bono kunya kuononia matoke lakini ngaranga gasi ipado tinda isaneka
ngabwata umuntu oyo maka ng'akere esimi agantebi ng'a nyauro nakonyoreire ase ribagura akoreki orayobekere egasi yage eywo otegete gokora. In fact nabo nachete ngakwana na omonyene agantebi ng'a nakwaire omotienyi oyomo okoreki bwenyorera kugwansa gupik and then nabo okong'akana rent bono iga nabo nkoteba ng'ambia mono nananyarire gupik. Igo mwanchi omorierera noigwete buna togosemerwa korwa iga Damau phone repair niga gotoseme buna ekero tete gochaka obonchereri bwabo nero buya gwatwara chingwa na chingia unere asensemo yae niga kwanete no musani oye oyu omoete ase agochakiria obonchereri bwaye iga asinsemo chia nyaura kolinde gwakwanire ngwachagete obonchereri bwa matoke gali chinsemo chia kiumbu ningi kiagarete ngwa imukie getambukiro oigore obonchereri bokoro chisimi asenseme ya kiumbu. Okay, kiumbu narigetia asenko igora nkara asasa itinjetiko tajetiko ngo kibuya nande ngaranga sinanyora ari gochime kidogo lakini bono ngamu ari ndikinanyorire gaga nyaura nari para igoro nande echiro ngora aberoro. Igo mwanche muri no igwete buna togosemerwa no monchereri oyiga buna ekero otete kubeka obonchereri bwa ungorigereri ore asaragia asora nyara ko bago kwenyorera chi customer chiao asensemo yae ere niga rigereti asarange na para asechirere asako ara asioko asomontara nyara ko baga kwenyorera chi customer chiao kurende ngwa kwanera asoko ni amatoke na kyo bonchereri bwa renga senseme. Okay, ekera matoke na areko koru bonchereri akena arojenga matoke taliko ngira buye buna rangire gasiri ndenger igo bono nabona nyu na roje ngate ko ngira step ngamu abono ngache yane ande manyete bono tiri kunyimnyokera mono lakini gasi kundagire. Kero kendo mwanchu muri na tete komanyanga Damau phone repairing shop ngakichi customer chiaga yo gochinyora. Okay, chi customer na wago chaga ali ondorigereria munandigeta marieta ali mutuari Damau ondetera chisimi bono kurubosongo mbara konyora bagusinywa sibako genda kwanyora umuntu orusirie town yesimi ondetere bakagai weteranga ubumanyigoro bumanyite site koros chisimi nanda bantu ngo genda bamuno bono uri na roseri oyo ngo genda rote biuri onenga ebundinere asigete bono bokonyora nkorosio. Ngora tore ase chinsemo chi electronics bosasa korosia chisimi mono aye gwateba ne chisimi okorosi ngora tore omuchando ngo chioro toka kero kende nabo okorosi li customer simi na endege nde tumeke eche koiraneri aya sensemo yago na kiyabeire. Okay, injira wonko moroseria na ande na wonko igubiyanga onyorta isanegeti na moroseri pakayaba eko pasio genda ne esimi yayo seredi yayo wetira muna nanya rosiri na bagwisaneka. Ekero kurigereria obonchereria ekero kurigeria sensemo ya nyaure nere angeli sabu wake ekero kurigeria obonchereri bweli sabu na gochia se etauni na kioko borengani. Okay, na veko ba neva lisa buraki nerange na para na boko nyora chi customer njiri chikuru bosongo echinde chikuru masongo chinde kuru kiogoro na boko nyora ba ikire na hande na gokera buna nkoros chisimichiria bono kirina nyori na kiekyo na nate ba nate binyasa ngambia mo. Ekero kurigereria ensemo yeligori ekero ko monta koroseli esimia se town na gochaga igari sabo ngakyo kurigereria ligori. Okay, muna koroseli town na bolire igora asineni lakini muna gochaga iga ngopasukeria ndiri golinse irinde unya nanyara korosia ogenda ne gento keria ndete. Kerikendo mwanchi muri na tete komanya aya se chi materials chiria gogotumeka ase obonchereri oboiga bwabo ngayo gochigwa chinyora ko. Okay, na bongo genda bosongo na genda ase abasani bane na batebi ngonyora babugate spare onyora umuntu akorereki ongeire una bono asinare dukanera ya motoko genda tuanyora nga repair jonsi pichiri chisemi no gochinyora chire ere bono simiende yonsi iri gochi ere na bokonyora nga bwate spare part chiaye nanyora gochiyo aso bwagare na gochiyo na gochireta nanyara kubekere customer ne customer isaneka. Bono gachoka igore duka yabo ya Damau phone repairing ase chinsemi chiga ngaki chi customer chiawo ngaki chia reacted customer ngwanyorete. Okay, ritukuri tanga ni amatukanga matanga ni na bana nyorete mechano akoro munda ari gocha goteba ago chote banga oyo ne bundi ya chira
abandi baigubuya abandi batanga ya fatali ni ngira town lakini finally bahansire kunara umuntu nabagotanga aga kwanza nange nabanyorera ororo umuntu ocha untebingi genteke igia saregete karo sesimi ya saregete kar nanyara komoroseria basiote balendiro no biyale ni kuwa koleziki kwa chirange sa story kerekende ngakiki kwa irete ngana ocha konyora chi customer bona chikachaka gukonara okay no bana irete ange chigwikisa toiga bagansa bono kunya kunara oyo maso oyo mo na balingo baroseri bari bakwira message ka bate banga fundigete nera asigete nona abantu ba boda boda ngoreta bari chisini ono kwanyore bakwira uchumberi bate banga fundigete nera asigete no mogeni lakini bono bakumuirire gento getakoroseri ande kebe bono bakanya kunara igo saidi yechi wiki angisa to chirete asensema yawo ukaira ange chigwiki sato ochikonyara ko bakokonyora chi customer ningi kiagerete ngwatiga gusengwa sieka boncherio boiga bwago okagendera gwetuma asoko ene kibuna no chikonyora chi customer matukali bosi okay kende yonse karoga kora as mutu arobore mereri entonge oke kurukuru mutegoro ke gungapa osekeru kuru aserio baigo ke no bore mereri no kore mereri nyasaye era na maite nga kiago koretero yogo irinde ko monyora rende obuyake gima omwancho moligereria buna oigwete koruga igada mau agotosemia nga ekero koigwire bonchereria bonde bwensi nere buya kwaba omoremereria ekiagera tarike ngima ogochikwanyara chi customer igone bwana ta kwaremereria aso bwanchereri bwago erinde chi customer cyanya gocha nabo igo gokonara igo omwancho moligereria tigatora so ase omutimo komokeigo korende to koira na ntogosemie amange gwetera obonchereria oboiga inyora ase ensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV digital na boiga sensemo ya YouTube na bakotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke gomancho molyeto basa kuskato basa konyegera ngwira nanda segeka egeke soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerobrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii College ya Tenacious Harbor niyo igorete mirango yaye guchiese bari batagite kogera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongolia kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate noti sano na ibere nabokubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO kubwatikana nobonye boito bwege kigetambe asensemo y'ebintu by'ogutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches. Neji socket chichingincho chunsi. Boigo ntubwate chi ceiling fitting, chi cable au, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize muchita naine.
Nabugu tutarira ime yomu chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gichigari Gusii to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Mbia mana sana omwanchi omulielia asogendete kusangana intwe imeyo morobeli bw'Esabari iyo boncherelia nigo togendete kusanga nere omoncherelia kuruiga Damau phone repairing nigo twanyere ko bakako toerera amange gwetera oboncherelia bwaye bono ase ensemo ya kabire nigo togochigo sanga nere irinde twemanye amange asago chigo toerera michando kenyere ko bakagwetera so boncherelia obwiga bwaye na ende narai alengete gochigokora amatuko abosio bono Damau aso boncherelia obwiga bwabo ogachuka chaka oboncherelia asensemo ya nyaore na kie competition ya bete. Okay, competition na vera ya juu sana. Na wako nyora abandi mbaro bayigorete ndio lakini rende nuko bali bago munkocha bale nane ngo bale bakurengete bali gwetere hasi agerengia. Na kiyoko nyara kwa convince chi customer chiawo erinde nchigenda sangao erinde kwa maintain relationship eri obwate between you and customer chiawo. Okay, ngo temande my side na rosie gento onyore ne simi bandetera ngo nyorosia nde buya na ande na motebinga kera sarake around yende ose simi for example ya gurense igongo paroseli na motebinga ngo koroseli free of charge bono kwanyoranga na bo maintenance yo na anda bange bagocha batebani bacha igo mancho muri ebno igwete Damau agotoherera gosago tosemia nere buya kwa maintain good relationship ne chi customer chiabo korinde Damau ngo chatari twarora kero ende omuntu nabara ibe esimi akoretero chomoroseli aye ase obonchirili bwawo ngitambukero kigosembire ngo kibiri obegete erinde kwegerera gosego protect obonchirira bwawo. Okay, kero for example sino mwana totebo sino mwana ore form 1 paka form 4 ore tresim nesimi kero kenda ibira usine chirani usimamu mwabo ore tesimi wetranga koba nesalegete ondetra nyaros igente ketanga ningo motebinga bana ndio lete simiyeye lakini gendo rangilio moibori ose oirane nesimiyeye ogendo leto moibori arete simibuyeka erinde manyanga uwanje irorosie simiyeye ekora bana sana mbanje iri batware chisim buna bono bari bagosoma ono kwanyoranga na mwiranire so tatinalio moibori olio gocha onyoranga bundi etabwati gento kende gionsi omwana amorete ose muntu ndo moibiri onyoranga esimiyeri yairane iromonyene kubua ekerago chanyenyorenga ere ase workshop ya name kero kende kero montate getomori preseri spare parts na kiogo chikwa ngo mo advice yore gakora umete na bo montago chaka te inchenta gete asensemo ya ngo advice yore chi customer chao ngo ba advice mula bagocha jengo patebiande nga esimiyeye onyore kere yawo that is good na bongo korosel lakini onyore tali yawo se kwa askwarusi okay tinko nyara komanyara kidingo korosel please tenena aga igato masako genda ngabona untigere ndosie ngabona kwajira bono ngo koroseria abu ogenda nero kerekenda semo ye spare parts for example montrabago chanesi agote binchenta getombe keregento gete aya sensemo yao ngororenga egente keni mobekera ngigo chikuiranga kinyinge na kiugo chikwa kwa korenga niyo. Okay, egento keringo mobekera igongwa kikishanga na mobekera original na ande ngo make sure ndenga guarantee elia eliyo koroseli gento keri nka kikikiraire na ngo mwanda advice onyoro sengento geto sene simi ngo morosel onyoro kogenda tagenda nyigwerie usanyi rutasi geto sene mesa igoro agenda nyibeke ngora onyoro ni asako bekerera ngoro sene mesa igoro ngora lakini takonyi nyibeke mesa igoro konyiruta igona boko nyorange simi yasarekere lakini garanti elinda amasako motepya kera na rosili genteke ngo muira kere chinga kichintambe sana paka nande kero sikia sariki na bana akokora akondeta lakini ubya yongorosie gento kiaba saidi ange tutaba saidi yo mwaka gento kelingo moroseli garanti elingo mo
Biya kigima omwanchi omulire buna damau agendete gotosemia nere buya ayebuno bwate chi customer chiago nere buya kwanyara kobaga goko basemia egento kiriatete gokoroseri nere buya kwamwa obosemi ekiagerere tamanyeti gostabwati bomanyi wetere gento kiri otete komoroseri are asensemo yaye nigo akubwata osemia chi customer chiaye na boigo gotwara obwamate obuya ni chi customer chiao erinde kwa ogunyara kobaga kwegena na limambi arache atome chi customer chinde kolinde asensemo yawe ya damau ngaki okoligereria competition ase town na boigo lisabu. Okay, competition town nere igoro akoeria phone pe bara bank anga lakini ga kenyore ke Nyamira ayangine junction abante barare arara obande bari minyingo mate na bande bari kyogoro lakini I am the only oriole uri Nyamira junction na handi ninche bie kando ono tindo chi machine randos competition to bwati atimbu atinche ase obonchereria bonde bwensi tumaite mechando nero romo gwetera aibuna omonchereria okorosi electronics mechando kilio go chigwetera. Okay, imechando ringuretera sana neria okonyora osino customer yachire yambolinga egente keire ngurambekere osesimie yenkyurambekere onyore ne earpiece ose mouthpiece kwamanya konyora oboriri ngomotebiri igori ogenda ukuirana ekera iranire bono tali kondetera gento keri bono kwanyora osochiranga osochire bosongo bono challenges ni chinyinge muna ichira gotebiri nacho konyora tubwetera. Kero kende omuntu nya kwanya koroseri omuntu tebe gosene esimi aenda tebe tomoroseri tibuya aye feedback korwa si customer chao ngaki ugo chikwayira nanya gotewe kikero ko njire muna nkorosi gento igongwa kikisha twakikisha nere yabeire yabeire ayo genda nere ibono ta kurusi simi onyora tarakikisha ose yabeire. Kero kende asebu na bonchereria bonde bwensi ngochiro kwatwara chi customer chiri chiago chiabene aye sensemo yawo no bwate chi customer chiri chiago chiabene no metenga tekende yonsi na bakoletere gento moroseri ni mbwate chi customer bnecho asensemo yeri kabese aye sensemo yawo ngakiego chiaba deni onde naroro gochoka tekora ndoseli simi ninchengwa kanengora. Okay, na boko nyoro monde simi ya musarekeire na kero kenda tegete gwakera omoiri oyo kwanyoro uchire ontebia ya akimbekere gento getega giasarekire na mubekera ucha kondetera chipesa padaye onde naronya kogenda na besa yawo takoretera. Okay, mbali bakogenda ogenda nande mbali bakoreta barabaya barabunga minute ngaba barabunande kero none simie kero itarasareka na rero gontebinga fundi rero na go promote na gento gete. Bono bali bakogenda na madeni asobonchereria na kiego chi affect obonchereria bwabo yenko affectire sana akogera enjira mase yende iga ukoira ni maiga akogera step iri yote ko tambo go chimotu bono konyoranga ukoira ni maiga akora no ni ntwali stock enda bosongo kuye bintu okonyoranga nere na batagete cash bono kero ko muire rugora cash kwagora cash na aye kerugo jaga kwanyoroso kwairose ne customer yawe yagenda kwa mubekere gento ogenda ono bokonyoranga ya kwa affect ya kwira ni rinse step. Kero kenda ya sensemo yawo na kiugo cha kwalengani obonchereri bwago ne family yawo. Okay, nabongo chana bakora iguika ichuma nagenda narure family yane na nde Jumapili nairana usu Jumatatu nairana gago cha subunjiruri bwana. Kero kende korwa se family yawo ndi naro kugusiro bonchereri bwago. Okay, kurua se family yane ondeta yogonsira na bonge ngwesukumira njobieka amangana yechisi ono tindo chondo bwensi onsirira. Akero ko imugiti egetambo kero yugo chaka go koro bonchereri owiga bwechini ase family yago na kiya imugiti getambo kereke. Okay, barabona bagogete family yana bayagogete igatebanga genda in fact otherwise na ari gunchukana house to house lakini chi customer chinyinge chigante ko ko bera asigete iga astugo cha twakonyora no bono for example Nyamira junction no botugo cha twakonyora bono in fact na bono imugiti getambo kere family kanganjira ngacha ngaigora bono no bago cha banyororo ne family ero ne anjira nete.
biyake gima omwanchi omuriye iria buno igwete togosemigo kuruga iga dama ubuni gagototebina nere buya ayebuna omonchereria kwimukie getambukire kwari ya sayamo elinde kwenyorera chi customer chiago kurinde gwatotebiringa ngotari kwarenge gwatara emechi asemechi kokorosi chisiminga kiyo bonchereria obu bwabeta sensemo yao. Okay, challenges nchi ya rengoro abakonyora umuntu agukubulika yukurabera ono rende omotebinga atimbu atianda ona agotebika chiuri kia sigetega tuje tokonyorororo ono njira bona imugeti getambu kerekyo ngachangamwa ngaligiase ono no ngenda tokoro ubunjero rupwa kereke no mwanju muri na tete komanya ekero okotaro tabwatia asayamo okobera ibuno munchuliria mbinto kibiri okochikwa luzimona. Okay, ekero gutara saidi hapo konyoranga igento nkero tabwati ono ego bidna ndoga ndo kyuyi ocha kumubekera igo bono avadario tenena asamo obera asamo asoko minyoka yani no bitwale binte byo bege toro ero chokonyororo ono so mbangetenga mbangeto moyo nga bera asigete tuacha twakonyororo so tatinari gente kingo koretera kuacha kwa kembekera. Bona damau ama tukwabosio maroro kyobwata sobonchiriri obuya bwawe. Okay, ama tukabusio iwonte kete ngenyorenga na nyorirare kuchigure step ase yende nyorenga edukeri bono yabeire nene bono tarinche ngogenda bono busungu nachiku nyore kuru ase kurua si customer kur Nairobi binto nalete rubaka gaiga biacha libango enda kugura chispea bono nalete ru chispea paka eduka yana liba ko bwango gende customer yacha namnyoka no lakini bono mbiya bono ngogendera ibino bi ntegete ku chimutu ne nyorora nga customer tego chana chikunya ku yebintebi kerkindo mwanchu muri na take kumanyanga dama phone repair ngotaka kumonyoranga inda monyora. Okay, ugutaka konyora njira bakonyora ensemo ya nyaura changishono minyingo kurugura asinene ase manyekane tebune chiro ye chinyanya no konyorera ororo no nkoroseri chi semi chi radio ne chi TV ne bintu biringo beka sana ne chi mount piece chi earpiece chi screen bongo beka pia no ne chi terminal ngo beka yeah. Mbia mano sana omwanchi omurireria kwabere kogosangana into ikorutwaga chagete omorobiriga Esabari yobonchereria ninde no kwegena buna gwese miri chinchera chinya chogokinya obonchereria bwago nabo igo gwetuma ase obonchereria bwago buna dama ofone repair anyare ko bakagotoerera nigato semiri buna ekero ogochaka obonchereria neure buya gwatwara chingwana chingiya gochiase chi customer chao gosena bali bagwetana ine erinde kwanyora obosemia bokwegendereria ase nsemo yaye otoereire amange igo mwancho morigereria inyora omoroberi igani gogocha kira litkolia Alamisi ensa eyamone nusu ya maragoba no kole twasore na inche Frida Kerubo inyora ase chinsemo chimitandao nabagotonyora ase nsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabayiga ase nsemo ya YouTube nabagotonyora gwetera Ndizi TV News ase nsemo ya website nabagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke koika weekend astokomerana no monchereri yonde nere atoerere Esabari yaye yobonchereria ngokoganeria oborigereria obya imegeta seni